Samuel pahnina bung 7-na chang 18-nan, Aw Lalpa Pathien, tu am ka ni a, ka pa sunghai tu am an na hi chen chen i mi ṭhuoi ti ang elin, hri le hrai kara Lalpan hi vawisun chen a mi ṭhuoi a, hun lawmum tak el hriselna le Lalpa in hun ṭha mi hei pek hi ropui le lawmum ka ti a, hieng chen chen mi ṭhuoitu Lalpa chu inpak um sien la. Hieng ang hun mi buotsai pektu ei General Headquarter Evangelism Secretary Reverend Saithanglur kuoma khawm lawmthu ka hei hril hmasa sien la. Le vawisuna ei thupui ding chu Pathien mihai chun thlaler hmuna Pathien hausakna an chen hlak, an dong hlak el khawm ni loin an chen hlak ti hmangin Pathien thu an pawl tlang inla ei nuom a nih. Lei chang thlang ding a lut nghal ei tih. Genesis bung 21-na, chang 14 a inthawkin tiem ei ta, 19 chen sei deu fut ei tiem ding a nih. Tiem ṭan ei tih. Chuongchun Abraham chu zingkar a tho a, bei le tuium tuia sipin a lak a, Hagar kuoma a pek a, a liengkoa an chuon pek a, naupang khawm chu an fe tir ta a. Chuongchun an fe a, Beersheba thlalera chun an invak ta a. Chun tuiuma tui chu a hung bo ta a. Chuongchun naupang chu chimbuk pakhat a hnuoia a sie el ta a. Chun naupang thi ding chu nu ka en ngam nawh, a ti leiin a fe hlak, fe a, thal kap phak ding chen a hin a hma zawna chun a va ṭhung ta chawt a. Chuongchun a hma zawna chun a ṭhung a, inring takin a ṭap ta a. Chun Pathienin naupang rawl chu a hriet a. Chun Pathien vantirkoin vana inthawkin Hagar chu a zuk ko a, a kuoma, Hagar, iengtin i ni le? Ṭi naw, a umnaa naupang rawl chu Pathienin a hriet a nih. Tho la, naupang kha kei tho la, i kutin chel rawh, ama chu hnam ropui taka siem ka siem ding a nih, a ta. Chun Pathienin a mit a sukvar pek a, tuisunsuo a hmu ta a, chuongchun an va fe a, tuiuma chun tui chu an thun sip ta a. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hring hmaa kun ṭawngṭai ei tih. Lalpa, chunghnung tak hnuoi le van siemtu, hmangaina le lunginsietna zarin vawisun ni chen i thutak hril thei dinga hriselna le hun ṭha mi pek leiin lawmthu ka hril che a nih. Hriltu le ngaithlatuhai ta dinga malsawmna ni dingin Jeremi hmur tawktu Lalpa Pathien khan a thar tak ela mi hmang thar nawk dingin Sandamtu ropui Isu hmingin kan hni che a nih. Vawisuna ei thupui tak ding chu Pathien mihai chun thlalera Pathien hausakna an chen hlak ti hi hei ngaituo tlang inla ei nuom a. Hi lai ei Bible chang tiemna, Samuelhai nufa chanchin kha hei ngaituo inla ei nuom a. Thuhriltu tam tak el chun, Ismael inthla hmanga umna le, annawleh Abrahamhai, annawleh Isak hi ro hlawtu ding a nina tieng pang hi an hril hlak a. Khang tieng pang awn kha vawisun hin hei ngaituo lem loin, inthla hmanga umhai, Hagar le Ismaelhai nufate hi, inring ngawi ngawia an thla hmanghai tieng pang hi hei thlur inla ei nuom a. Abrahamin ei hriet seng ta, a nuhmeiin nau a nei pek el naw lei khan, an umpuinu an siehlaw nuhmei ti ding kha Hagar kha, a nuhmei Sari thupeka zalpuia nau pawm dingin a lo ti ang el khan, Hagar chu pawlin nau an nei ta a. An nau hminga Ismael an sak a, khang khan an hun ṭhang pei a, chuonga an beiseina tawp ret hnung chun a tawi zawng fe lei tih. Sari ngei khawm chu Lalpa Pathienin nau a hung pek ta a. Nau a hung nei ta ngei a, tar hnung vawi hnunga thil thei lo dinga an ngai hnung khan, Hebrai ziek ei tiem chun Sari chu pasal pakhat a mithi ang el a na ti ang el khan, an mihriem rama tar tak hnung le mihriem ban pangngaia nuhmeiin thla thar an hmu hlak khawm chu Sari chun a hmu ta naw a. Khang tak ela an beidawng tawp hnung khan Lalpan Isak a pek a. Kha Isak kha hun ṭhang pei a, hun ṭhang len pei a, Judahai dana ne ne a hne a ngei ta ding an lei khan, naupangin ne ne an ngei ta ding, an ngei ta ding a chun lawmna ruoi an ṭhe hlak a nih. An sak ban pan sak an pan tlang mani khuo le veng le u le nauhai an ko khawm a, Abraham khawm hin a naupa Isak el ngei el, ama hmathal bian seng ngei el. Lalpa Pathienin a ti ang taka la chi ropui taka siem ding nia hmathlir lien tak nei a. An umna lei khan hi Isak hin nene hang nei ding khan khuo le venghai an ko khawm a. Rawihai an ṭhe a, chuongchun rawi ṭhein bu fak thlangna an siem chu ni ngei a tih. Khang zing lai khan hi lai hin Ismaelin a upa ei ti dim, a sangpa ei ti dim, Isak kha aw hei en khan a nuisan el ta. Chutaka el chu Sari-in a hei hmu khan a lungril a tawk em emin a lungril a na em em el a nih. A san chu a umpui nu mei mei el an se hlaw nu nauin ama nau ngei ngei el a hei nuisan tak kha hmutu le hringtuontu tak el nu ta ding chun a na ning a tih. Kha lei khan Sari kha lungawi hlei thei ta naw, thu rawt thar a siem ta a nih. Abraham kuoma chun en ta, ei umpui nu le nau hin ka naupa nuisan a nih. Chuleiin chun thak hmang rawh, hienghai le hin hmun khat ei um thei ta naw ding a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Hei ha thak hmang dingin a tel ta, Abraham hi ka ngaituo a, hi laia Abraham lungril ding hi. Aw, khai a um inhawt leia, Hagar hi a pawl khawm a ni naw a. Ama lo um inhawt lei mani le ama um ṭhat naw leia a pawl a, nau an nei khawm a ni naw nih. A chuong zing lai chun Sari remruotna khang an fe zing lai khan thak hmang ding khawm chu Sari remruotna pei a nih, nisienlakhawm Lalpan Abraham kha Sari remruotna pei kha pawmpui ding le zawipui dinga Abraham kuoma thu ei hril el tak lei khan. Aw, khai zingkarin hma thak elin Abraham chu a tho ta. Tui um a, tui a thun sip a, a lengkoa khan an put tir a ti ni kha. Aw, Hagar khai nufate chu Ismael naupangte le an nufan. Aw, Abrahamin thlaler tieng a thak hmang a nih, a thak hmang ta a. E, khai an hmabak chu thlaler a na, an fena ding khawm thlaler a na. Aw, an hnung tieng hlak chu dit lovin thla thla um an ni leiin kir ngamna zie zang ding a ni naw a. An fena tieng hlak chu a beisei ding reng reng a um naw a, an thlirna tieng tieng ram ṭawl, inhnar ding le bel ding le lungril zuk sena ding reng reng a um naw, beisei ding a um naw nih. Chuleiin chun an tui chawi hlak chu lo kang el ta si a. Aw, khai an hmabak chu thi ding chau a ni el ta si. Kha lei khan an beidawng em emin naupang khawm kha dang a chara ṭap lawm lawm chun ieng a te khang a. Aw, dang chara khek lawm lawmin per lawm lawm el a um kha. Hringtu tak el a nu Hagar ta ding chun en ngam ding ruol khawm a ni naw reng a nih. En ngam naw reng lei khan chim buk a buk khum a ti kher a ni kha. Chim buk lai khan a naute kha. Aw, khai thal kap thar ding chen a maksan a. E, khai a naute thi ding kha. A hang enin a ṭap lawm lawm, naute khawm a ṭap a, ama khawm a ṭap a. Ka lunginsiet em em ka zuk ngaituo chang hi naw khai a. Chuong zing lai chun Abrahamin dit lawn thlanin thla sienla khawmin, Abrahamin tieng kir thei naw hai sienla khawmin, van le hnuoi siemtu Lalpa Pathien tieng panga chun aw, an rawl kha hriet a um a nih. Abrahamin dit loin thlanin thla chu Lalpan a hnawl naw a nih. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. A va ropui em em de aw, ka ngaituo a hi laia, hienghai nufa hi aw. Al khai Abraham insung khan um ding ni hai sienla chu ka ngaituo hlak a. Aw, Hagar ta dingin Isak hai nupa min mei kha beng a ngai hlak ding a na, Isak hai nufa. Aw, Ismael ta ding khawmin Isak kuoma intuklut them kha ngai ding a na. Hei ha, chuong po po chu um ta lo dingin thlalera thak hmangin an hei um la, mihriem rama chan chan a sie a ni ka te. Nisienlakhawm Lalpa Pathien tieng panga ruok chun thak hmanga an um hin, an ta dingin malsawmna an hawng pek lem a nih. Abraham tui um neka tam Lalpan a pek a nih. Hallelujah! Lalpa chu inpakin um raw se. Abrahamin chawitir neka tam lem thlalera Lalpan a pek a nih. Praise the Lord. A ropui. Abraham insunga um zing hai sien chu an hmu naw ding a nih. Hi laia ka zuk hril nuom tak el chu, khai ai. Hagar khawm hi Aigupta mi a nih. Aigupta mi le Kanan mi Israel an hang inhlawp tung peina ram hi ka ngaituo chang hi naw khai a, pa ṭha hlek hlek ngei de. Aw, Aigupta mi hang ṭhang thla delna ram hi aw, a va ṭha lem lawm de aw. Hla phuoktun, khawvel Aigupta rama hin na le lawmna ka zawng a, dam sung hmang zo tumin kan va. Ṭapna le lungngaina chau a lo ni, Lalpan thu tharin mal mi sawm pek raw se. Aigupta mi hi lai khawm hin lo ṭhang ve zing, Ismael hai nufa. Chun a nih, Lalpa Pathienin a thaw pei a, hi lai hin mal hei sawm ta. E, khe tawpna tieng chang 19-na ei en chun Lalpa Pathienin chi ropui taka ei siemna. A nun thlalera khan nuhmei an nei tir a, Aigupta rama khan chuongchun mal a hei sawm a. Thalkap them mi tak a la hung ni ta a nih. A va ropui lawm lawm de aw khai a, Lalpan a theinghil naw a nih, hieng hai nufa beidawngte hi. Thlalera khek lawm lawm hai nufa hi Lalpan a hriet a nih. Chuleiin a nih vawisun hin unau dit tak el hai, nang khawm ieng ang thlaler hmun am i lo um a? Aw, khaina hripui inreina thlaler, sawiselna thlaler, hmingsietna thlaler khawm i lo um el thei e. Annawleh natna pasietna thlaler khawm i lo um el thei e. Kha thlalera khan a nih Lalpa mi an ko pha chun, Pathien hrehai, Pathien nauhai chun an umna thlalera sang po le Pathien tienga an dawng a tlawpui a. Aw khai, Pathien hausakna an chen hlak a nih. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Hieng hai nufa khawmte hi aw khai a, thlalera thak hmanga an umna hi. Aw khai, Abraham hai, Isak hai channa ram le anni tieng panga Pathienin mal a sawmna tieng pang kha vawisun chu hei thlir loin, thak hmanga um lungsiet um tlat tak el a, Abraham insunga an leng lo haite hi an inleng lem naw, Thienpa hmaa aw, malsawmna an hei dawng lemna ram hi ka ngaituoin unau, a va ṭha lawm lawm de aw khai a. Hnuoi tem dan hin ka tling naw a nih. Sienkhawm Lalpa nangin i mi hnawl naw a nih. Mi hriet zingna leiin ka tlamuong a nih. Lalpan hla thu tharin mal mi sawm pek raw se. Lalpan a hriet lawm lawm an ṭawk ha. El a ka lo ko a, Lalpa vantirkoin a zuk ko ta. Hagar, Hagar, iengtin am i ṭap a na? Tho la, naupang kha kei tho la, hei ta. Aw, a nu khawm chun a hei, a naupa chu hei kei tho ta ngei a. Kha lai zing khan aw khai a, an mit a hei sukvar pek a. Hallelujah! Tisa mit a hmu thei lo, thlarau mit varna poimaw de. Pathien thlarau malsawmna dawng tak tak ding chun i tisa mit sukdel phawt a ngai a nih. Hoi, thlarau mit a varna ding chun tisa mit a del phawt a ngai a nih. Lemaksana ei ti an mit a hei sukvar pek te te a. Lalpan a hei en a, thlalera, Baroma khawm a ni naw, thlaler ram ṭawla khan tui a hung inchik sur sur el ta kha, a va ropui lawm lawm de aw khai a. Abraham insunga um zing ni hai sien la chin ningin nawrna le nawrna ding hau an ti. Sienkhawm thlalera Lalpa remruotin thak hmangin an um a. Thlalera khan dawn thleitu, mi beidawnghai dawn thleitu lo va tling ngei de. Abraham Pathien, Isak Pathien Jehova hi, aw, hmangaina hin a tu khawm an hawr naw a nih. Hei ha, Abraham hai nupa an har hai sienkhawm Lalpa chun a lo dawn thlei a ni te hi, Hagar hai nufate hi. Unau dit tak el, nang le kei khawm aw khai a, Hagar hai nufa ang el a um lai khawmin Lalpan a mi theinghil ngai naw a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Leiin vawisun hin unau dit tak el hai, mi tam tak el chu aw khai a, lusunna baba, purdona thlalera khawm ei um ka ring e. Nauhai purdona thlalera dam, pasal purdona thlalera dam, nuhmeihai purdona thlalera dam um ei ti e. Hei ha, mihai thlaler hi malsawmna an lo hmu, lo dawng hlak a na. Pathien malsawmna an lo chen hlak a nih. Chuleiin nang le kei khawmin aw, thlalera khen a, tling lo an hre ngai ngai a, Lalpa hmai thu pha pha chun aw, thlaler pei hin Lalpa ropui zie inlang a nih. Le kir hmet ei te, Exodus bung 3-na chang 1-a ei tem chun aw, Pathien mi Mose kha a tarpupa Jethro beram venga thlalera fe khelna ti kher a ni kha. Thlalera hang fe khel char khan Pathien rawl a hang hre ṭan ta a nih. Pathien hmelma thilthaw hei hmu a, mutizim buka chawk zur zur el kha hei hmu ta a. A bel chieng dingin a va fan hnai khan aw, Lalpa rawl a hei hre a nih. A va ṭha lawm lawm de aw, hi Pathien Mose khawm hi. A, tuolthattu Aigupta rama tuolthata hung tlan hmang pa, tuolthattu kha Lalpan thlalera lo intuokpui chat a nih. Hallelujah! Thlaler ka khel hma hin buoina tam tak tuok ding ka nih. Buoina tam tak tuok hlak inla khawm thlaler pei Lalpa hin mi a dawn thlei belna ram hi a va ṭha lawm lawm de aw Mose kha. Chu zung zung a lei te ei hun a sawt nawna dingin Lalpan Mose kha zun pawlpui a, khang khan aw, thla deng thaw ding a lo pek ta a nih. Pathienin iem a ti bek a, Mose, fe la, ka mihai Aigupta rama, aw, saltangin rum veng vunghai khu chu ṭhuoi suok rawh ti a Lalpan a hei tir laiin, Mose khan, Lalpa, midang inawk a nih, ka fe thei naw ding a nih, a fe thei naw ding thu a hril a nih. Sienlakhawm dang neitu Lalpa Pathien a na, Lalpan a tir chu a tir siak si a. Ama tieng panga mi suol a nina an hmu a, Aigupta rama tuolthatna rama fe ding chu huphur khawm ni rawi naw ni me. Hei ha, nisienkhawm Lalpan a hriet vawng si a. Hei a, va ṭha lawm lawm de, Lalpan a hei tir pei a. Aw, ama tieng panga fe ngam naw thu a hril lai khan bung 4-na, chang 27-na tak khan la zuk zut zawk lei te e. Chang 27-na tak khan hieng hin a ti a nih. Aron, i unaupa Aronin thlalera lo hmuok ding che a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Aronin thlalera lo hmuok a nih. Aw, rawng ṭawngbau thei em em. Aw, Mosie lo hmuokna kha, aw, khawpui hung tlung pha le lo hmuok kan che ti khawm an le. Thlaler huna lo va hmuok a nih. Chuong ang elin vawisun hin nang le kei khawm ei hringnuna thlaler ei pal rawn pho a mi hmuok le mi dawn theitu ding Thlarau Lalpan a mi pek a nih. Mosie Aron a pek ang khan Lalpan nang le kei Thlarau a mi pek a nih. Hallelujah! Va ṭha de aw, Lalpa chu inpakin um raw se. Leiluna vei va vang nei lawm lawm de aw, fe pei lei ti, fe zung zung lei ti. Hei, Aron le fe ta khang khan aw. Khai mipui an hung ṭhuoi suok ta. Thlaler an hung dum ta bel ta. Mipui kha kha laia Israel mipui kha nuoi patling ruok khawm 600,000 an ni tina. An va tam awm lawm lawm de aw ka ngaituo a, kha ngai kha. An hung suok ta, sal ta, an hung suok ta, an hung pei ta a. Aw khai, an hung pei, an hung pei ta. Chu lai chun aw khai. An ni fe Mosie bung 13-na chang 18-na tak kha. Mak ka zuk ti em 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 chu, aw khai, ei hril se naw khawm min la zuk lut zuk lei ti. Kha nga an hang fe, zinga ram tiem ram Kanan ram an fe lai khan. Ram tiem ram Kanan ram hnai taka an zuk tlung el ding lai zing khan, bung 13 chang 18-na. Chun Lalpa remruotin Israelhai chu thlaler tieng an fe tir a nih. Hallelujah, va ṭha de aw. Thlaler an fe tir a nih. An nuom thulin thlaler khan ṭhuo naw a nih. Inṭhuo tirtu Pathien a nih. Pathien chu ropui raw se. Reverend Lalnghaksan. Iengkim ka tuok hai hi ama hrietpui ka nih ti. Pathien chu inpakin um raw se. Israelhaiin thlaler an hraw kha Lalpa hrietpui a nih. Maksan lei ti. Keima class a hril inla, vawisun ei subject hi ni hni vel, ni thum vel chai inla chu fe ding a na. Maksan ei ti le. Leiin chun an fe pei a. Bung 16-na chang 12-na lut nawk ta ngei ti e. He Israel mipui nuoia nuoi tel hai kha thlaler an hang lut char a, thlaler an hang um ta a. Thlaler a beidong fak ding dawn ding an nei ta naw, tui khawm a um ta naw a nih. Kha zing lai khan aw, khai Lalpa remruotin ieng am an hang thaw ta a. Fak ding an nei naw laiin hieng hin a ti a nih, bung 16-na chang 12-na khan, zan tieng sa fang in ta, zingkar beiin fak ding a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Hi laia an fak ding hi ka ngaituo a, zan tienga sa fak kher kher a ngai le. Zingkara bei fak ding a tina ram tak el hi zan khat chu ka inpui thei naw a nih. A va ṭha let lo de aw. An fak ding hun bi hi zana sa a na, zan tieng sa a na. Zingkar suinga khan bei a nih. E, khai ngaituo ta, zingkar khan sa fa awm tak el. Ieng tienga zan tienga sa an fak am a na. A na le zan tieng bu fan zingkar sa fa awm tak khai ieng leia zan tieng sa zingkar bu. E, bei an fak am ning a ti aw, khang lai vel ram kha aw, khai a. A va ṭha let let de aw, Pathien remruot dan hi. E, ka Lalpa remruot dan, tu am hril thei ta aw, khai a. An hril thei le, hril thei mei um naw, va ṭha le aw. Thlarauvin mi han hriettir hai dam hi ka ngaituoin aw. A va ropui lawm lawm de, bung 17-na chang 6 ka lut a lei ti e. Bung 17-na chang 6-na khan hieng hin a hung ziek ta aw, khai a. E, an beidong em em, hal sa le bei chu an hmu ta. Ana chu dawn ding tui an nei nawk ta naw, an beidong an che ṭan nawk ta. Pathien mi Mosie ṭawngṭai nawk ta a nih. Aw Lalpa le an be nawk ta a nih. Lalpan Mosie kuoma lungpui hi vaw rawh, lungpui hung vuok ta a. Kha lungpuia khan tui a hung inchik chur chur nghal a nih. Ka ngaituo a, thlaler a kha te mana an fakna le tui lungpui an chik ta. Hallelujah. Ama Reverend Thangngurin, thlalera lungpui sunga hin fir tui thieng nang hung put la, Kanan ram pan chauhai dawn dingin, Lalpan hla thu tharin mal mi sawm pek raw se. Kanan ram pan hai chauhai dawn dingin fir tui thienga a hung putna ding chu lungpui vadung a ni nawh. Hallelujah. Lungpui, kha lungpui tak khan eini nuna em, Krista an entir. Hallelujah. Hi lungpui chu ka kohran rem ka ti. Maksan lei te. Hril nuom ka tam de. Aw, khai kha lungpuia khan tui a hung inchik zur. Ang fir ṭhat ding em em da. A ngaituo a, aw, va rawm lai deu ni sien chu a awm a ni naw. A na le pil kho bak em ni bek um sien la chu besan ding kha a hung inchik dawk. A hung bawt ni sien chu a awm a ni naw. Lungpui kher khera tui an chik. Hallelujah! I sawlna le ka sawlna le i lo hmangaitu Pathien. Lal Isun a em them min chang a. Thlir dan mi hrem thlir dan a. Mi hrem tem dan a. Beiseina reng reng um tak nawna rama khan a nih. Aw, lungpui chang taka tui an chik dang hmang le nin. Hmangaina Kalvari pal tlanga hmangaina Isu lu. Aw, a hmangaina na mi dawn hlei a, hmangaina naw. Fie tui theng a min dawn tir a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Anni khawm tui an dawn ta ni kha te. Kha fan tui mu kha. Aw, lungpui an thawka hung inchik dawk a nih. Pathien ropui raw se. Aw, khai unau dit tak el hai, mi hrem ram a tawp pei a. Thlaler ram pei a khan a nih. Mihai Pathien malsawmna an lo dawngna ram hi ka ngaituo naw khai. A va ropui lawm lawm de aw, nang le kei hi am aw. Unau dit tak el ringna kal ei chawi mek van Kanan pana ei fe mek lai hin aw. Israel hai chu naw, khawvel Kanan panin an fe na. Nang le kei ruok chu van Kanan ei pan a na. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um sien la. Aw, khai mi ruok el chu chuong zing lai chun thlaler ei tuok phat phat hin. Hei ha mi hrem ram hin hning hlak a nih. Aw, khai eini le eini khawm pui. Hei ha ei ngaisa rong rong a. Aw, khai a. A ni le, ama Thangngur bawkin, dawntu um lo naute angin ka um a. Naute dawntu um lo a thlabai taka ṭap lawm lo ang el ei um chang hin. I hmangaina hung lut a. A ṭha lawm lawm de aw. Lalpa chu inpakin um raw se. Lal, vawisun hin unau dit tak el hai ama khawm hi. Aw, khai a. Khai chuong ang tak el a harsatna le rinumna rama tuok lai hin. Lalpa mi dawn hleitu ding ei nei hei vang nei na ni. Hmasa kai thuhril khan Thlarau Thienghlim i chang tam ti a ni kha. Vawisun hin chu Thlarau Thienghlim changtuhai kha. Thlaler pei a Thlarauvin a mi dawn a nih. Hallelujah! Nau dawn thiem a ni hi te. He, ha dawn thiem, nau dawn thiem thlaler a, nau dawn thiem a nih. Ei dawn hleina ni, nang le kei khawm mi dawn hlei pei nun a ni naw. Ei va vang nei lawm lawm de aw. Khai a chuong chun a ni lungpui a lunga tui a hung inchik dawk a. Mana sa le me bei a pek el chau a ni naw ni. Aw, khai a, tui an chik dawk a nih. La zuk kir met lei ti kha mana kha mak em em el chu. Aw, a zinga ding an rut khol thei naw hai khawm kha umzie nei tak el chu a nih. A zinga ding zuk rut naw deu hai sien la hoi a. Nuhmeihai ta ding chun suong ding a um ta naw chun beidawng thlak a nih. Fairel a bu um ta naw chun fairel a bu fai ei khawm mal khat khawm um naw chun. Nu tak el thlai suongtu ta ding chun i mu tawr em khawm in tak a tih. Ana chu an lo rut khol pha pha le an nge pei a nih. Pathien ropui raw se. Hei ha Thlarau van mana hi rut khol thei a ni naw. Thlarauvin a ṭhuoi dan che kha nikuma kha ring thei a ni naw. Nikuma mi hmang dan kha ring sawng thei a ni naw. A thar pei a ni ei poimaw hi. Tlangram khuo pakhat a thuhril dinga kan fe chu. Nupui tar keng keng pakhat hi a hung a. Kan inchibai a. Hi ṭha naw. Ṭha. Pu, tuta ṭum chu bufun thar i hung chawi naw ni maw ti. A mi hang man chieng em em dan. Bufun thar i hung chawi naw ni, bu ṭhing i hung chawi ni. Chu beidawng thawka Lalpa kawl kan ṭap. A thar Lalpa mi hang pek chu a van hoi ti. Aw, kha khu. A tla tla tel kan um a. Lalpan ropui raw se. Chuleiin chun Thlarau mihai hin a hlui le thar hin hriet kar. Sermon hai ei nei le ei nei. Le maksan ei tih. Le vawisun hin unau dit tak el hai mana khawm kha an ring sawng thei naw ni. Nitin an ringna ding chu Pathien ni a ding char. A dang po po chu ring sawng thei lo. Khanghai khawm ku class a thaw chi chai chi vong ni maksan lei ti. Thla e. Harsatna beidongna thlaler oin thlaler a mi hraw lak a. Kha thlaler i hraw lai khan Pathien malsawmna i dong hlak am? Pathien le i inpawl hlak am, a hausakna chen ding i dong hlak am? A ni naw chun ku chu Pathien mi hriet i la ni naw na. Chuleiin chun Pathien mihai chun thlaler hmuna Pathien hausakna an chen hlak. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. An dong el khawm ka ti nuom ta naw, an chen, an chen. Chuleiin chun vawisun hin ngaituo ngei ei tiu le. Pathien malsawmna chena chen dingin Lalpan a mi ti. Voi khat khat khawm thu thar la thar khawm nei ta lo. Kut khawm benna ding chang khawm hre ta lo. Zingkar thoa zana zal nawk. Pathien mihai chun thu thar la thar. Ni tina Lalpa ngai zingtuhai chu an nun dang char ta ngai naw ni hai. An nun dangchar ta lo dingin Lalpan a ṭhuoi pei. Ismael hai nufa khawm Abraham tui neka tam lem a pek a nih. Hallelujah. A va ṭha sek sek de. A tam lem pei nen dawng hai hi. Chuleiin chun vawisun hin aw unauhai, Luka la zuk lut ei tih. Khang po po kha thuthlung hlui a nih. Thuthlung thar a zuk lut ei tih. Isu rawia Palestina ram rawngbawlna a thei nei lai kha, a rawngbawlna hlawk em, mak em em. Isun mitdelhai mit a sukvar a, pharhai sukdam an bei. Chuong zing lai mak em em an en rawh. A pakhatna, tlangval an hung zawn a Isu kuoma, ana chu lampuia khan a thi pek hlak. Kha lai khan Lal Isun hlang kha them a, kha tlangval kha dam. Pathien ropui raw se. Chu zoa Jaira naunu thi ta nawk a, khuma zal a nih. Langa um khawm an ta naw, khuma an inzal an ta. Kha kha zuk en nawk rawh le. A kutin a hawi a ti ni kha. A keia khawm a ti ta le, a thema khawm a ti ta naw, a hawi a hawi mei. Talitha kumi, bawinu tho rawh ka ti che. Tho phat. Pathien ropui raw se. Johan bung 11-na chang 40-na la zuk lut nawk ei tih. Lazar a thi a, ni li veng vawng thlan a zal ta a nih. Aw, kai. A farhai khan ei ti di, Isu kala, aw, hung bat ni la chun chu. Ṭapa thi naw ding ba, tu la khin chun ni li thlan a zal an ta. Thu khawm thu tang a ti e, hei ti ni. Na chu Lal Isun a fe a, thlan tieng fe a. Ṭhuoiruoihai kala hi lai lo min la lai san va feng ka ti thlan. Ei ruolpa in a sawt ta ma va kei chang ka ti. Pathien ropui raw se. Thlan a hei hnai chang khan a kut khawm a chang ta naw ni. Lazar hung tho rawh ta ti len ruolin Lazar a tho nghal a nih. An thina sawt po le a power a hrat ting ting a nih. Praise the Lord. Chuong ang mihriem chu khawvela tu khawm an um. Pathien a nina cheng teng tel te. An suolna cheng po le Pathien a ni, a Pathien power kha sang pei a nih. Leiin chun a ni aw kha Pathien power nei khan chu a tho mipui sang ngaiin. Thlaler an hang thla fe ta ni, Luka bung 9-na chang 12-na zuk lut ei tih. E, khai fa. Ding an nei am nei dawn ni kha laia ṭhuoiruoihai khan Lal Isu kala hin an va ti a. Aw, khai mipuihai hi an ta, zan tieng nisa tla ding an ta. An thi mel thei ding a ni leiin, khuoa infetir ei ta, tlung in amanih fak ding amanih an zawng theina dingin infetir ta la an ti a. Aw, khai Lal Isun a he, khai nangnin fak ding pe ro a hei ti lai khan. Aw, hi laia ṭhuoiruoihai ṭha ka ti em em el chu. Khuo an hnu ding a na, mipui chan siet ding khan hre a nih. Thlarau mit varna an nei ni, tulai ṭawng takin ti ngei ti e. Khuo hung inthim a ta, mipui khan chan a se ding a nih ti an hre leiin. Aw, khuo tienga fepui dingin an ti ni kha te, fetir dingin an ti ni kha te. Fak ding an nei naw zie khawm an hril a nih. Vawisuna kohran ṭhuoituhai hin ei mipuihai hi ngaituo zam ro le. Maksan a lei te, khang kan hawn, an fe tan. Isu kala. Naupangte bel chawi leng a te khan va pek a, mal a sawm a. Bawmrang 12 zet. Sawt an fak seng naw um a nih. Pathien ropui raw se. Hei ha, thuthlung hlui chang le, thuthlung thara Isu rawi khawm khan. Thlaler hmuna khan a ni Pathien ropuina an lang pei kha te. Fak ding um nawna thlaler hmuna mi nuoi a sanga, sangte sanga zet zawt el patling ruok khawm. An fak ding bei ter pa le nga cha vela, mal a hei sawm hei sukpung el a. A sukpung ding lai khan van tieng a ngha a nih, bung chang sawm par. Van tieng ngha a nih, van tieng ngha a, mal a sawm a ni kha. Pathien malsawmna reng reng van tienga dong ding a nih, khawvela dong el ding a ni naw. Hei ha khawte mi thlir hlak a. Ni tinin Daniel bung 6-na chang 10-na Daniel chu Jerusalem tieng ngaina ṭawngṭai a nih. Hei ha, maksan a lei tiu nau dit tak el hai ngaituo zam ei tiu. Aw, chuongchun chu bawmrang 12 zet zawt el an fak seng naw kha thlaler a khan. Mipuiin an um a nih, an dong a nih, an chen a nih. Mipuihai khan an chen a nih. Chu ei umna hi thlaler a ni si a, an hei ti ni kha te ṭhuoiruoihai khan. Thlaler a ni kha Isun a hriet naw ang elin. Ei umna hi pu chu tir tu thlaler a nih. Mipuihai an phing a ṭam ding a nih, an thi ding a nih. An hnu ding an thi mel ta ding a nih, fetir el ro, thlaler a um ei nih. Hei ha! Hallelujah! Thlaler po a Lalpa ropui pei el a nih. Aw, ka nunin thlaler a pal pha hin ka ṭap in rum hlak a. Hei ha, santu ding zawngin kan vai hlak. Ana chu Thangmuonin a lo ti ang a nih. Hei ha. Thlera lungpui sunga hin firtui theng nang put la. Kanan ram pan chau lal tum thar rawi. Kanan ram pan chau va dawng te oi ngawi ngawi hai. Oi, rum hrang hrang hai dawn ding hin lungpui, Krista lungpui a tui hnar. Hallelujah! A chenin a min chentir a ni hi te. Ka ṭha lawm lawm de. Aw unau. Hei ha tawpna ding taka la zuk lut nawk ei te. A, khai a Hebrai bung 11-na. Chang 38-na en chun aw. Ringna mi huoisen fe po tai po po kha. A conclusion a khan iengtin am a hril a. Chuonghai ta ding chun khawvel hi umna zak a ni naw a. Thlaler a dam, rawl a dam, puk a dam an invai. Kan invai a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Khawvel hi thlalerin an lo hmang a nih. Khawvel hi aw, khawvel ei umna hmun hi thlaler a nih. Ei ta ding chun ram ṭawl a nih. He hi thlaler a inthawk hin van Kanan ei pan ding a na. Aw, ei hma mi hranghai khawm hin thlaler nun hin lo hraw dap dap a nih. Thlaler nun hraw chak lo Kristien i ni chun. Sunzawm ro. Le vawisun hin unau, pan ṭha de aw. Thlaler kha hawk phui ral naw ro. Amen, Reverend Lalnghak sermon ka lungrila thing e. Joseph, jail bang kha, sa ti lo naw ro. Lal lamlien a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Joseph ta ding chun run bang, jail run, run in bang kha. A sa ngei an naw mi. Ana chu Lalpa ngai chun lal lamlien a ni si a. Hei ha! Hallelujah! Lalpa chu inpakin um raw se. Vawisun hin unau, thlaler pei a. Lalpa malsawmna dawng a. Hringnun hlim tak le lawmum tak la hmang thei dingin. Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se.